Kuzu omaku dotuvi. Tipota hepu kote ma okolo. Kuzu omaku tike chetaviji. Yo chetagule gole jole. Ko jevi macho. Hale haka ticheviji. Tingi gale kuzu omakuchi. Oye hutavi pola tuga. Tingi ake tingi nila puchi. Petele oye pota gole gapozoku tika pochaiviji. Yoga jale da jave oti. Ika gu fo opa tika gamoviji. Oti chita lule oye potu dochi aviji. Kuzu omaku chi oye potu guhencheta yo ogusolo la long tike yo tachi jatu lo taloji. Okono kofonye ko shaga patiga na ta tavita gamoviji. Kuzu omakuchi oye potu guhencheta yo ogusolo la long tike yota chijatu lo taloji. Okono kofonye ko shaga patiga na ta tavita gamoviji. Kuzu omaku opo oguso kaibo la chi lachi. Okono fuko shaga pa chetaviji. Amika tu chevi yo opo do ha do tu galato. Ha having ima tavi okolo. Yo ve oyeta kade podu ogaji taviji. Utiku muyika la cheve muto mute kololovi okoga kaviji. Shagapaka mute koga kale chie kaviji. Uta yove na tomo tavi rapito ishiviji. Na koga kale ko jave okolo me ngani vitia. Kuzu omakuchi yota mahuloji. La long ta huiviloji. La longa masumako pele shaga page gulale pedave ika lokalu jile laga shaga paga ika pochi kaile soshiviji. Tipole kuzu omaku opo dolo taveke nimasha le gole vi okolu hale haka oje boga shuji. Apo video chita nivitiga lili opo ujame opo tele dojopo like and share telashi.